Naaba wɩl le maan b na n kõ tõnd pãn-tõogr tɩ na wa taas yãmb kibɛ buud toor-toor nins baa tõnd sẽn paama. D pʋʋsd la barka ne sẽn nan dɩk tõnd woto Wẽnda yɩ bark me n paase ne kɩsd ne tõndo wakat fãa wã yĩnga wala raar n kama nan dat tɩ wegsd kibã wã zãnga n kõ yãmba yaa ne zu-raadã la d na n deng n tɩ sɩnge. Bɩ-pugla sẽn tar raooro n maan tʋʋma raopa sẽn minim n maandẽ la yaa sũ-rɩremda a yʋʋra yaa Nemata segda a sẽn na tʋmda ne patrõmba woto Wẽnda a pʋlemdame n na wa pakɛ a toor n tʋʋm noore a sã n wa paam tõogã n sɛɛbo. Kom-pugli wa sẽn dɩkd pʋsa bɩ b raoodbã sẽn mi n kẽesdba yikãadmã pʋgẽ wã pĩnd-pĩnda tɩ b yaool n na n ket n be karenga zamaanẽ wã woto yaa zu-loeesã yiibu sẽn kɩtre tɩ kom-pugli wa b me ka tõe n baas b karenga ye. Ministɛr la ninga sẽn geta wubra yel-rãmba b bee tʋʋm zugu n na n yele n kogle kom-pugli wã rẽ wɛɛngẽ rẽ n so tɩ b gãnege no-kẽnda ninsba sẽn segd n paam tũubu rẽ yĩngã sebr zugu. Desãmbrã kiuug rasem 14 wã raare 2020 yʋʋmde b wilgame tɩ bãmb baas b tʋʋma. A ne mat segra ya bɩ-pugla sẽn tar raooro t'a maana yam yãkre n na n maane tʋʋma raopa sẽn minim n maandẽ la yaa sũ-rɩremda a tara minim la bãngre sẽn kẽede ne a tʋʋma. A ne mat wilgdame tɩ yẽ tagsg pʋgẽ wã pagba me b tõe n maana tʋʋm ka tɛka b sẽn mi magda tɩ yaa raopa bala n tõe n maan rẽnda woto Wẽnde a yaa tʋm-tʋmda atelier yembr pʋgẽ la a pʋlenga pʋgẽ wã yaa sẽn na wa tõoge n pak a toor n tʋʋm noore a sã wa paam tõogo rẽ yĩnga. D na tɩ bãnga bɩ-pugl kãnga ne Justin Amonto la Mamunata Kabore. Zãnda zugu a Neemata segda sẽn zo wotone wã reem ka be tɩ yaa tʋʋm bala. A yʋʋm pisi wa zugu t'a noor be laado a nadg pãngã yaa na paame t'a bãngrã bɩ n paase teedã sũurug pʋgẽ yẽnda sẽn yãk yam n na n tʋma. Yaa zãnd sẽn na n kẽes mobilsi la b sẽn maan wotone wã tʋʋmdã me saame n sala bala la a Neemata wilg yã yẽ me raabã yaa yẽ me na tõoge n tʋme n wa tõog n paama toor n meng zĩiga n pake nebã sẽn tẽed wakat fãa tɩ yaa raopa bala n tõe n tʋme wala sũudgã pʋgẽ wã. Yaa seepe la a Neemata karem n paame n yaool n na n kẽng n tog n sɩng bãngr kaset sebr baoobo sũudgã pʋgẽ a bãngr kaset sebr me sẽn paame rẽ la a sẽn wa n na n tʋm wotone tɩ bãngrã tõog n paam n bɩ wã. Rẽnda sũur yaa noogo tɩ bala a wilgame tɩ noor wʋsgo sẽn tẽedb tɩ yaa raopa yen-ye bal n tõe n tʋm tʋʋm kãnga wã yẽ sẽn paam n bɩ a pʋgẽ wotone wã yaa bũmb sẽn ta yẽnda raab wʋsgo. Yaa ned sẽn me sẽn data a tʋʋm sõngã kɩtame t'a taoor dãmbã pẽgda wʋsgo tɩ sã n yaa ne tʋʋmã wɛɛngẽ a sɩd tʋmda sõma. Yaa rõanda yʋʋmda la a Neemat zãmsgã na n sa a tagsdame t'a na wa n paam yãagre n tõoge n sɩd luglga tʋʋmdã zĩiga. A raabã me yaa tɩ kom-pugli la ninsbã gill fãa kɛpɩ koreng sẽn sãame tɩ b mi wa ka tar sẽn maande n mi wa kong n tʋm tʋʋm dẽgdã wala kẽerba fɛta sẽn ning kolg wotone tɩ sẽn na n yɩl n paam ligdã bɩ b yĩm sẽn gɩdgã fãa gilli tõoge n dɩk yẽ no-kẽndrã yẽnda sẽn sɩd tɩ ka tʋʋma n na n bao ligdã. 1976 yʋʋmde n tã woto Wẽnde ministɛr la ninga sẽn geta karen-bi-bõonegã yel-rãmba b maanda b sẽn boonde tɩ statistikã b tʋʋmã wɛɛngẽ. COVID-19 a bãaga n paase yõ-koglgã kaalmã kɩtame tɩ tʋʋmã no-kẽnda teeme karengã wɛɛngẽ Burkina Faso tẽngẽ wã n na n yele n maan gɛɛla n paam n dɩke no-kẽnda paar ninsba sẽn na n sõngba tɩ b tʋʋmã kẽng taoora karengã wɛɛng wa desãmbrã kiuug rasem 14 ne 14 2020 yʋʋmde b sigla b sẽn boonde tɩ journée des statistiques de l'éducation nationale et de l'alphabétisation tʋʋm ka tɛka la b maane rẽ yĩnga. A Stéphanie Yen a sõsa neba n na n sõng tõndo tɩ d bãnge statistika võore tɩ d na n tɩ paam vẽenemã. Mam yʋʋra yaa Convolbo Emmanuel, mam yaa direction générale des études statistiques et responsable des archives. Voilà, tõnd sẽn wa rũnnã wã yaa rũnnã la yaa beoogo yaa exposition na n wilg Burkina nin-buiidã. Ne tʋmd n taase n yɩɩda ministɛɛrã ne neb nins sẽn tʋm ne tõndã tɩ étude statistique sẽn maana yʋʋm ka tɛkã. Voilà, a tʋʋmã teel la wotone. Voilà, ce sont des données yaa sẽn dat na n wilgi yaa yɛl ka tɛka ninga pʋgẽ na n kɩte tɩ nebã fãa tõe n bãng étude statistique võore. B sẽn kẽesre kom-pugli wa yi kãadmã pʋgẽ wã pĩnd-pĩnda tɩ b yʋʋmã yaool n miẽ ka ta wã bɩ kom-pugli wa sẽn dɩkd pʋsã pĩnd-pĩnda woto yaa zu-loeese sẽn kɩtde tɩ noor ka tɛka kom-pugli wa b ka tõe n baas b karenga ye. Kaset paamame tɩ 2017 a yʋʋmd n tɩ ta 2018 a yʋʋmde kom-pugli sõore sẽn ta 300 n dɩk pʋse karenga wɛɛngẽ b sẽn boonde tɩ post primaire ne secondaire. Ministère la ninga sẽn geta wubra yelle b ratame n kaoole kom-pugli wa rẽ n so tɩ b gʋls sebre n na n gãnege no-kẽnda ninsba b sẽn na n tũ wã n kogl kom-pugli wa neb sẽn paamde lagm n taar karenga wɛɛngẽ wã ne kom-dibli wa tɩ b yʋʋmã min ka tar n yĩnga yaa desambrã kuigrã sẽn 14 2020 a yʋʋmde la baas b tʋʋmda a Juste Amon tɩ b paam b koeesã n taas tõndo tɩ na n tɩ kelge. Yula Ramata son Ouedraogo tõnd tʋʋmda ministère de l'Éducation nationale ko-pugl karengã na kẽng taoorɛ ne kom rĩns sẽn tar komslem yĩnsẽ wã karengã na kẽng taoorɛ. Rũndã yibeoogã tõnd n be tʋʋm ning zuga yaa tʋʋm ning sẽn na n sõng ministère tʋʋm-tʋmdba ne ministère sõngdba tɩ wala b sã n wa tɩ b na n tʋg n sõng kom-pugli wa parce que noor wʋsgã kom-pugl bũmb ning sẽn sãamd kom-pugli wa kareng wã yaa wala pʋsã rɩgsgɔ le paase b sẽn kõt b kãadmã. Donc tɩ neb wʋsg be n tʋmdẽ n sagend neba rɩ wɛɛngẽ la saglga nebã waoogame tɩ tʋʋmã kẽngd bugs ka tɛka. Donc tɩ tõnd zĩnd n gese d sã n pa yãk sebre n wilg nebã sãn yaa so-kãngã la d segd n tũ yaa tʋmda yaarɛ sãn tʋmd yaarame daa ninga yõodã pa waooge. Donc yaa rɩla tõnd yãk ministrã kõ tõnd sore tɩ d tʋm tʋm-kãngã tɩ neb wa sõng tõndo tɩ d maan sebra seb-kãngã yaa sẽn na n wilg nebã fo sãn na n wa sagl kom-pugli wa sãn na n sagl neba kom-pugli wa kãadmã kɩs kãadem pĩnda wɛɛng karen-dotẽ wã yaa bõe sor la fo segd n tũ bii pugl sã n wa tag n be karen-doogẽ wã wa rɩk pʋga yaa bõe sor la tõnd segd n tũ tɩ biigã karengã ra sãam ye. Wala la yaa bõe la d na n maaneme tɩ pʋsã ra wa tɩ karengã tõog n kẽng taoorɛ. Donc yɩ soɛɛ la tõnd sẽn wa la d ning seb-kãngã bugo tɩ rũnã tɩ d na n wa baas tʋʋmda. Wala rũndã tɛka sebrã sã yaa sẽn na n kɩs sore tʋʋmã sɩnga hal daar sẽn zãrɛ Banque mondiale tʋma nug tɩ sõng tõndo PADS tʋma nug tɩ sõng tõndo rũndã wã yaa Diaconia n tũ ne groupe de plaidoyer tɩ CRIGED be beene wa n sõng tõndo tɩ tʋʋmã na n baase. Donc rũndã wã tõnd sã n yaa sẽn na n vaɩs n gese yaa bõe n kelle bõe la d yĩm yaa bõe la d ning tɩ looge tɩ tõog n yãk rẽnd fãa. Donc dat yẽm tɩ rũndã tɛka tõnd sã n tʋm tʋʋmdã n saa d kẽng n tʋg n maana multiplier namba n tʋg n kɩs karen-dotẽ wã kɩs direction régional namba wã kɩs association namba wã tɩ b fãa reege ya yã wã la b na n gese n tʋm b tʋʋmda tɩ tʋʋmdã yɩ sõma tɩ kom-pugl sẽn dɩkd pʋsã karen-dotẽ wã booge tɩ kom-pugl sẽn dɩkd n kẽed kãadmã tɩ n sãamd b karengã tɩ yẽ me tõog n booge. Wala donc dat yẽm tɩ rũndã tɛka sebrã yaa prɛ tɩ tõnd sɩng tʋʋmda. Sẽn kẽ neb sẽn da lugl tʋʋmde tɩ kam ninsba sẽn da ka tõe n kẽng b lekol la b tõog n kẽnge tɩ sẽn da zoe n be b lekol n wã la b ra yi wa b tõog n leb be wã sula a yiibu sẽn yaa ONG Oxfam la Coalition pour l'éducation pour tous rãmba sẽn da tʋɩs tʋʋm kãnga b tigma neb ninsba sẽn loesd b toog a pʋgẽ wã ka yaa soolmẽ wã tɩ b na n maan gɛɛla n gese b tʋʋmã sẽn be neng ninga zugu b wilgame tɩ b tʋʋmã wʋma biisi sẽn yaa ne makre tẽ commune wã kam sõore sẽn yɩɩd 50 n da ka lebe karengã pʋgẽ wã n paam n lebg n kẽnge vẽenemã zãnga yaa ne Mamunata Kabore. Yaa ka yaa soolmẽ wã la pagba ne raopa wotone wã sẽn tigim taabã. B tigsga võore yaa b na maan gɛɛla sẽn kẽere ne sulus la ninsba Oxfam la Coalition pour l'éducation pour tous sul rãmba sẽn luglgi n maan Bogande la Tiɔn commune dãmbẽ wã Yãyã province wã. Sul dãmba sẽn na n yɩle n modge tɩ kamb la ninsba sẽn ka paamd n na n kẽng b ekol la tõog n paam lekol la n kẽ tɩ sẽn da be b me n yi tõog n lebg n leb be. B sẽn zĩnd n na n maan gɛɛlã, b wilgame tɩ b tʋʋmã sɩd woma biisi tɩ bala d sã n na n dɩk makre sẽn kẽere ne Tiɔn commune tɩ yaa kam sõore sẽn ta 50 n doglge n dag n ka leb n be karengã zĩisẽ la sẽn le paam n kẽngã. Yʋʋr yaa Jean-Baptiste Ouedraogo, mam yaa Tiɔn école sa taoor soaba. Tiɔn zĩigẽ wã sãnem bʋgda yaa wʋsgo. B mikame tɩ kam wʋsgo n ta lekol la kõom n be sãnemã baoob zĩisẽ. Yẽnda tɩ b kẽnge n tog n sõs ne sãnem bʋgda taoor dãmba la ne meri wã rãmba tɩ b rɩk sadro aya tɩ kam ninsb sẽn da be b lekollẽ wã yen lebg n wa be sãnemã zĩigẽ wã ye tɩ yaa sãnem kam ninsb sẽn ka paam zu-noog n kẽ lekol la ye b modgame n na n sõnge tɩ b lebge n yi sãnem bʋgdẽ wã tɩ kẽer paam zu-noog n gʋlse yɩ sabaabo hal tɩ Oxfam dãmb sõngba ne coalition nationale mam da wilga a ne kodro la sɛba la koreng na yɩl n tɩ b korengã kẽng taoore. B leb n sõnga b la meng ne korengã yaooda kambã sõore sã n na n yeel b taa bãmb 53 rũnnã taa 53 b sẽn paam zu-noogo lebg n wa be lekol soa. Rẽnd sã n yaa ne Tiɔn Mani la Bogande sulus la ninsba b sẽn boond ne nasaarende tɩ groupe de plaidoyer rãmbã bãmb me na modge kambã tõog n paam karengã n kẽnga b tʋʋmã sɩd yɩ sõma tɩ bala gɛɛla pʋgẽ me b wilgame tɩ wala zĩis kẽere kambã sẽn dag n ka tõe n paam karengã n kẽng sẽn tõog n paama n kẽnga zẽng sẽn ka rẽnda nin-buiidã menga ad b puka b nifu n get wala conseil municipal la sẽn zãad ligdã to-toorẽ wã la b lʋɩɩsd b toogo tɩ yɩ sabaabo tɩ conseil municipal la rãmba b rɩkd ligdã masã tɩ yɩɩd wa pĩnna n na n teel karengã b commune sã pʋgẽ. Rẽ yɩ sabaabo tɩ b na n me lekolsã wʋsg n paase yɩ sabab me tɩ b na n dɩk wala zãmsg buud toor-toor n kõ lekol karen-saam-dãmbã b na tõoge n paam bãngrã me tɩ seke la a yɩ sõma b na tõog n wilg kambã. Zĩis kẽer meng n dag n be fo ka tõe n yẽ kam-piiga karen-doog pʋgẽ ye la groupe de plaidoyer wã rãmb tʋʋma sabaabo masmasã noorã kambã tõe n paamame tɩ ta 50 menga n doglge karen-doog fãa. O commissaire n kõ Yãyã province sẽn lʋɩɩs b toogo tʋʋm kãngã pʋgẽ wã b wilgame tɩ groupe de plaidoyer rãmbã sẽn tʋm b tʋʋma b sõora na ta 69 b sã n na n gesa yalẽ wã a sõmblmã yɩɩda pĩnnã. Bãng n say tɩ tʋʋm bãmba gill fãa kɛpɩ wã a sã n yaa bɛɛl la vẽense yaa sẽn tũ ne Danemark tẽngã ambassade n leb n paas Oxfam ONG wã rãmba sẽn teel Coalition nationale pour l'éducation pour tous rãmba b tʋʋmã wɛɛngẽ. Tʋʋm kãngã gill fãa me sẽn tʋmã commune sã tãabã pʋgẽ wã bãng n say tɩ yaa sẽn kẽere ne tʋʋm no-kendre b sẽn boond koɛɛ-koɛɛga ne nasaar tɩ PIGEC 2 a vũka yiib n soaba b sẽn sɩnga tʋʋma hal 2018 yʋʋmna. Ya Mali tẽng wã la d sẽn na n tɩ tees masã wã n paam sũ-sãam kibaare t'a Modibo Keita maana kaalem rũndã sɩbra janvier wã kiuugu rasem a yiibu b yɩ Mali tẽnga premier ministre noorã yiibu a Alpha Oumar Konare ne Ibrahim Boubacar Keita sẽn wa n yaa président rãmbã sasa rẽnde 2015 a yʋʋmde n tɩ ta 2017 a yʋʋmde b yɩ Mali goos-neerã taoor soaba Wẽnnaam malg b reng taoore. Sãn-biisi yaa kaan la n na n yalse sẽn kẽ ne rũndã kibã wã kũune d na n pʋʋsɩ la barka n yɩlme ne kɩsd ne tõnda Wẽnna kõr fãa nindaare ne laafɩ la sũ-noog pʋgẽ.